Belai no hambai. Hingkhe je chini ADC sorkar no chwng je omo hai kwrwi rokno, je kunu omo rokno chubamani yubak rokno je bubagra je chongmari bai je kunu business rok omo rok yang yong thangthogo phaithogo, boni bagwi je business khaijak rokni bagwi kaham. Hingkhe subsidy rok bo mankha, bo baino ang belai no khusi wngkha, hambai. Bai, chwng tini je Khowai zone ni under o je Tipra Ha Moto scheme je ADC election ni sikang kisuta rijakha, aboni yagulo tabuk je Khowai zone ni tei bibhinno zone o tabuk rijagwi tongo 200 ta moton. Aboni bising khlaijak chini Khowai o 25 jon beneficiary, abono chwng tini formally babe chwng chini Khowai zone ni under o je khlaimani boni je showroom ni hoite chwng distribute khaikha. Tamoni hinba yang hakchal hakchal jaga ni borok rok tongo, Twi Modu rok ni tongo, nini ayang Mongia rok ni tongo, hakchal ni borok rok thangwi zonal ni nana khe belai tekto wngani hinwi no chwng lama rok bo chaya ba, chwng poti tei borok rok no boni showroom ni hoite chwng distribute khai tongo. Tini chwng bo phai manjak bikha chini Khowai zone ni chini ZDO side, tei chini sub zonal ni Twi Modu tei Duski tei yango Mongia ni chini sub ZDC ni chairman rok. Omo hai khe joto beneficiary rok chwng tini chini je Maharaj ni kok ni bisingtwi bini je kok swmai tongmani ADC election ni swkang bo rijak tei yagulo tei baki process riwi thanai hwnwi tini Maharaj ni hamari bisingtwi chini Khowai district ni bisingo chini Khowai zone ni under o 25 ta family o chini Maharaj ni bisingtwi chini ADC process ni bisingtwi tini borok auto manwi thangwi tongo. Abo kaisa chini Maharaj ni bo hamari tei chini Tiprasa rokni thansa ni kaisa phano jotono choba laimani abo kaisa hamari aboni bisingtwi thinango tei borok rokni waiting list o tongo, borok bo manwi thanai. Actually, ADC government borokno je subsidy rinai prai 80,000, tei borok tabuk kom margin bai no borok twlangwi mano, 25,000 margin mani riwi no borok tabuk auto twlangwi tongo. Karon kwbangma borok rok chini borok chaya chukya tongo, rang puisa ajinani onek kothin, ani bagwi kom margin bai no chini ADC administration borokno 80,000 subsidy riwi borokno tabuk auto distribute khai.